Çok çok teşekkür ederiz. Şimdi dostlar, kabul ederseniz ben de 2-4'lük okumak istiyorum sizlere. Sen ne güzel bulursun, geçsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun, geçsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var. Ne hoş toprakları var, geçsen Anadolu'yu. Çok çok teşekkür ederim değerli dostlar. Dönüyoruz başkanımıza. Başkanım, size bir sorum daha olacak. Kooperatiften ev almanın yatırımcı esnafa faydası nedir? Şimdi kooperatifte Telefon bağlantınız. Alo. Alo. Buyurun efendim. İyi akşamlar. İyi akşamlar, buyurun. Tokat'tan arıyorum. Hoş geldiniz efendim, buyurun lütfen. Bulduk, teşekkür ederim. Hüseyin Razı. Nasılsınız? Tanımazsan. Hüseyin Razı Tokat. Evet. Hüseyin abi nasılsın? Ozan dediler. Duyamıyoruz Hüseyin abi seni. Ben şairim. Ozan diyorlar. Halk artık onlar dediğine göre Ozan şey yaptım. Çok net alamıyoruz ama arkadaşlar Hüseyin abinin sesini. Hüseyin abicim. Evet efendim. Dinliyoruz seni Hüseyin abi, buyur. Şiir yazıyorum. 2000 aşkın şiir yazdım. Kitabımı da sizlere takdim etmiştim. Ekin TV'ye gelip birçoklarına vermiştim kitabımdan. Sizlerin bu güzel programına katılmak istedim. Çok çok teşekkür ederiz Hüseyin abi. Dostlarımıza bir sorun var mı Hüseyin abi? Yok. İleride bir tane benim uçumda şey isterim. Yalnız bir şiir okurum eğer isterlerse. Buyurun buyurun. Suçlu kim? Neden çomak sende o davul bende? Bir davula bir başıma vurursun. Bilmem ki hiç insaf yok mudur sende? Bir davula bir başıma vurursun. Yıllar boyu o yükü ben taşırım. Aklım ermez bu nasıl iş, şaşarım. Düşe kalka bu alemde yaşarım. Bir davula bir başıma vurursun. Nasıl istersen öyle yaşarsın. Köprü ben olurum basar geçersin. Bu başıma sen de işler açarsın. Bir davula bir başıma vurursun. Bir türlü alamam hakkımı senden. Adam ölmüş nedense benden. Bunun hesabını sorayım kimden? Bir davula bir başıma vurursun. Hüseyin'le dolmuş herhal patladı. Bir haksızlık var dedi de çatladı. Hiçbir zaman gerçek dostu satmadı. Bir davula bir başıma vurursun diyorum. Hüseyin abi ağzına yüreğine sağlık. Sağ olun. Hepinize saygı duyuyorum. Hüseyin abicim bizleri yalnız bırakmadığın için çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim çok. Peki Hüseyin abicim. Hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ederiz tekrar. Hüseyin abi kesildi. Peki efendim. Kısa bir aradan sonra tekrar devam edeceğiz kaldığımız yerden. Tankçılar Konut Yapı Kooperatiflerinin katkılarıyla hazırlanan Elif Ceylan'ın sunduğu Yuvasız Kuşlar programı kısa bir aradan sonra devam edecek. Ekranınız kararmasın. Ya Ekin TV olmasa doğduğunuz yerleri gurbette nerede görüp mağazaya dalacaksınız? Çocuklarınıza bak çocuğum bu bizim kültürümüzdür diye hangi kanalı izleteceksiniz? Bölgemizin tarihi ve kültürel etkinliklerini nasıl dünyaya tanıtacaksınız? Kısacası nasıl uzağı yakın edeceksiniz? Ekranınız kararmasın. Destekleriniz için hesap numaraları. Ziraat Bankası Yeni Bosna Şubesi Türk Lirası için şube kodu 1112. Hesap numarası 531
499 21. Kontrol numarası 5001. Amerikan doları için şube kodu 1112. Hesap numarası 531 499 21. Kontrol numarası 5002. Avro için şube kodu 1112. Hesap numarası 531 499 21. Kontrol numarası 5003. Bağışlayacağınız tek bir kuruş bile kültürünüzün gözü olacak, Ekin TV'yi hep açık tutacaktır. Ekranınız kararmasın.